Il s'était abattu sur moi et son accent m'a bouleversé. Pour la première fois, je dis son nom, Lewis. Anne, je suis si heureux. Il était nu, j'étais nu, et je n'éprouvais aucune gêne. Son regard ne pouvait pas me blesser, il ne me jugeait pas. Il ne me préférait rien. Des cheveux aux orteils, ses mains m'apprenaient par cœur. De nouveau, je dis « J'aime vos mains ». Vous les aimez ? Toute la soirée, je me suis demandé si je les sentirais sur mon corps. Vous les sentirez toute la nuit, dit-il. Soudain, il n'était plus ni gauche ni modeste. Son désir me transfigurait. Moi qui, depuis si longtemps, n'avais plus de goût, plus de forme, je possédais de nouveau des seins, un ventre, un sexe, une chair. J'étais nourrissante comme le pain, odorante comme la terre. C'était si miraculeux que je n'ai pas pensé à mesurer mon temps ni mon plaisir. Je sais seulement que lorsque nous nous sommes endormis, on entendait le faible pépiment de l'aube. C'était un dimanche, et pour la première fois de l'année, le soleil brillait sur Chicago. Je somnolais sur l'épaule de Lewis. Nous avions l'air heureux et jeunes, et je dis gaiement « Quel beau couple !» Et puis mon cœur se serra. Non, nous n'étions pas un couple. Nous n'en serions jamais un. Nous aurions pu nous aimer, j'en étais sûr. Mais en quel point du monde ? En quel temps ? En tout cas, nulle part sur terre. En aucun point de l'avenir. La chaleur de son étreinte me rassura. Il caressait mes cheveux, il me disait des mots simples et doux. Il faisait glisser à mon doigt une vieille bague de cuivre. Je regardais l'anneau, j'écoutais les mots insolites. Sous ma joue, j'épiais des battements familiers d'un cœur inconnu. Rien ne m'était demandé. Il suffisait que je sois juste ce que j'étais. Et un désir d'homme me changeait en une parfaite merveille. C'était tellement reposant que si le soleil s'était arrêté au milieu du ciel, j'aurais laissé couler l'éternité sans m'en apercevoir. Non, je ne voulais plus partir. Je pouvais rester encore 10 jours, 15 jours. Je pouvais rester, et après ? Il ne s'agissait encore que d'une aventure de voyage. Si je restais, ça deviendrait un véritable amour, un impossible amour. Alors je souffrirais. Je ne voulais pas souffrir. J'ai couché sur mon divan trop de femmes torturées qui ne parvenaient pas à guérir. Si je pars, j'oublierai, pensais-je. Je serais forcé d'oublier. On oublie, c'est mathématique, on oublie tout, on oublie vite. J'essayais de penser à Lewis comme à un oublié. Oui, il oublierait lui aussi. Aujourd'hui, c'est ma chambre, mon balcon, mon lit, un cœur plein de moi, et je n'aurais jamais existé. Je refermerai la porte en pensant avec passion, ce ne sera pas ma faute. Je ne le perdrai pas par ma faute. Vous ne dormez pas, dit Lewis. Non, je m'assis sur le bord du lit, tout près de sa chaleur. Lewis, si je pouvais rester encore 1 semaine ou 2, est-ce que ce serait possible ? Je croyais qu'on vous attendait à Paris, dit-il. Je peux télégraphier à Paris. Est-ce que vous me garderiez encore un peu ? Vous gardez ? Je vous garderai toute ma vie. Il m'avait jeté ces mots avec une telle violence que je chavirais dans ses bras. J'embrassais ses yeux, ses lèvres. Ma bouche descendit le long de sa poitrine. Elle effleura le nombril enfantin, la fourrure animale, le sexe où un cœur battait à petits coups. Son odeur, sa chaleur me saoulait, et j'ai senti que ma vie me quittait, ma vieille vie avec ses soucis, ses fatigues, ses souvenirs usés. Lewis a serré contre lui une femme toute neuve. J'ai gémi, pas seulement de plaisir, de bonheur. Le plaisir, autrefois, je l'avais apprécié à son prix, mais je ne savais pas que ça pouvait être si bouleversant de faire l'amour. Le passé, l'avenir, tout ce qui nous séparait mourait au pied de notre lit. Rien ne nous séparait plus. Quelle victoire! Lewis était tout entier dans mes bras, moi dans les siens.
Nous ne désirions rien d'autre. Nous possédions tout pour toujours. Ensemble, nous disions « Quel bonheur !» Et quand Lewis a dit Je vous aime, je l'ai dit avec lui.